Къамел деш ю Маршо радио. 1953-чу шарахь зазадоккху беттан 5-чу дийнахь велира Совет пачхьалкхан 30 шарахь куьйгалла деш хилла Сталин Иосиф. Цуьнан цӀарца юзу Совет пачхьалкхехь адамашна репрессеш яран истори. ДӀалецар, каторгехь къахьегийтар, доьзалх хадийна бахийтар, кхелан, кхела йоцу органаш сацамаш беш байар. Тоьпаш тоха бинчу дуккха а сацамаш кӀелахь ду Сталина таӀийна куьг. Наггахь бен доьзал карор бац репрессеш хьакхаялаза болу. Сталин доьзал а бу цу юкъахь. Тайп-тайпана шерашкахь НКВД белхалоша лецира Сталин хьалхарчу хӀусамненан ваша а, йиша а, шолгӀачу зудчун йиша а, цуьнан майра а, цуьнан йоӀ хилла майра а, цуьнан кӀант хилла зуда, Сталинан нус а. «Настоящее время» портало материал кечйина Сталина шен гергарчу нахана тӀехь репрессеш ярх а, иза веллачул тӀаьхьа церан кхоллам хийцабаларх лаьцна. Сталин дуьххьара хилла зуда Сванидзе Екатерина Гуьржийн Элин доьзалера яра. Цуьнан ваша Александр доьшуш вара Джугашвили Иосифца, иза бакъйолу цӀе ю Сталин, Тифлисерчу килсан семинарехь. Екатерина ялийра Иосифа 1906-чу шарахь. Кхин а цхьа шо даьлча дуьнен чу велира цуьшинна кӀант Яков. Иза шо а кхачаза вара шен нана чоьнан ун кхетта лечу хенахь. КӀант кхиийра цуьшинна дуккха а болчу гуьржийн гергарчу наха. Дуьххьарлерчу зудчун ваша Сванидзе Александр а, цуьнан хӀусамнана Мария а дуккха а шерашкахь юххера доттагӀий бара Сталина. Александр вевзаш волу большевик, Гуьржийчоьнан республикан финансашкахула волу нарком вара. ТӀаьхьо Госбанкан гӀантден когаметта вара иза, цуьнан псевдоним яра Алёша Сванидзе. Мария опера лакхархо яра. Сванидзе Александр а, Мария а баьчча волчу хьошалгӀа боьлхуш хилла, тӀеоьцуш хилла цара Сталин шайн хӀусамехь, вовшашна совгӀаташ деш хилла цара. Сванидзе Мариян дневник йисина цо 1934-чу, 1935-чу шерашкахь лелийна йолу. 1915-чу шарахь марсхьокху баттахь цо иштта яздира шаьш Сталинца цхьаьна хӀинц-хӀинца керла йинчу метро чохь хахкадаларх лаьцна. Иосиф массо а хенахь кӀеда-мерза велара, цуьнан бӀаьргаш боьлуш бара. Суна хетарехь, массо а хӀуманах кхеташ иза хиллехь а, мел хӀуъа дийцчи а, халкъ шайн баьчче безам а, терго а хилар тара цунна. Цо цхьана дийнахь шена тӀараш детташ овацеш ярх лаьцна элира: «Халкъана паччахь оьшу, царна стаг оьшу корта бетта а, цуьнан дуьхьа баха а, болх бан а», аьлла. 1916-чу, 1917-чу шерашкахь шен дневникехь Сванидзес дуккха а оьгӀазе йозанаш дуьту. Цкъа дуьххьара Киров вийначу нахах лаьцна, цул тӀаьхьа йоккха террор йолаеллачул тӀаьхьа кхелаш йинчу троцкистех. Сталин къамел деш радиоэфирехь новкъарлонаш хезча, иза а зулам дар ду аьлла хетара Сванидзе Марияна. Ткъа хӀинца и хамелеонаш революци хилла 20 шо даьлча гучуевлла шайн аьшпийн духаршкахь. Жимма а догцӀеналла а, патриотизм а, дийнна тӀе хилла шайн мохк безар а ца хилла цаьргахь, яздина Сванидзес 1917-чу шарахь марсхьокху беттан 7-чохь. Кхин а биъ бутт баьлча, цу тайпа хамелеон хилла аьлла дӀакхайкхийра цуьнан майра. Цуьнан гӀуллакхехула таллам бахбелира 1940-чу шаре кхаччалц. Сванидзен бехке дуьллуш дара Испанерчу троцкисташна гӀо дар а, Германехьа шпионаж лелор а. Кхел йира тоьпаш тоха. 1941-чу шарахь аьхка кхочушбира кхелан сацам. Реабилитаци еш Сванидзена йина кхел харц лерира 1946-чу шарахь. Сванидзена дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх толлуш а долуш, НКВД белхалоша дӀалецира цуьнан зуда Мария а, йиша Маро а. Цу шинна тоьпаш туьйхира 1942-чу шарахь, зазадоккху беттан 7-чохь НКВД-н кхаа стагах лаьцначу шатайпачу кхеташонан сацамца. Сталинан шолгӀачу зудчун Надеждин да хилла белхало Аллилуев Сергей. 16 шо долуш дуьйна Тифлисан цӀерпоштийн пхьалгӀехь болх беш хилла Сергей. Цул тӀаьхьа иза вара цӀерпошт лелорхочун гӀоьнча. 1917-чу шарахь Сталин Петарбухехь лечкъина Ӏийра АллилуевгӀаьргахь къайлахчу петарехь. Цигахь дуьххьара гира Сталинна цу хенахь 16 шо долу Аллилуевн йоӀ Надежда. Кхин а шо даьлча, цо ялийра иза. Аллилуева Надеждас кӀант а, йоӀ Василий, Светлана а дина Сталинна. Ткъа 1912-чу шарахь ша шена тапча тоьхна елла иза. Надежда ша цхьаъ хилла ца Ӏа АллилуевгӀеран доьзалехь. Цуьнан воккхахволу ваша Павел ЦӀен армин буьйранчаллин декъашхо хилла. Цо куьйгалла деш хилла автобронетанкийн бюрона, юкъаметтигаш лелош хилла ОГПУ-ца. Йоккха террор болар эцна йоьдуш йолуш, Аллилуев Павела а, кхечу армин командираша а кхайкхам бира Сталине ЦӀен армин могӀаршкахь репрессеш яр сацор доьхуш. 1918-чу шарахь иза велла карийра шен кабинет чохь. Цуьнан дог сецира. Хабарш лелаш дара, цунна дӀовш малийна бохуш. Павелан зудчунна Аллилуева Евгенияна тӀаьхьабаьхкира НКВД белхалой 1947-чу шарахь майранна дӀовш малорна, иза бехке а йина, иза велла 9 шо даьлча. Дакъа схьадаьлча ца карийра дӀаьвшан лараш, амма Аллилуева дӀахьажийра лагере. Дукха хан ялале лецира цуьнан шолгӀа майра Молочников Николай. И шиъ чекхделира лагерехула, амма цигара арадаьлча дӀасакъаьстира. Цу шинна а йина реабилитаци. Аллилуева Кира Павлан, Евгениян йоӀ, жимачу театран актриса, чекхъяьлла лагерех. Иза лаьцнера 1948-чу шарахь дечиган баттахь. Цо тоьшаллаш дира шен гергарчу нахана дуьхьал, шайна юкъахь ненан йиша Реденс Анна а йолуш. Аллилуева Анна Павлан, Надеждин йиша яра. Реденс бехке йира шпионаж лелорна. Масийтта шо даьккхира цо набахтехь. Иза елира 1964-чу шарахь. Анна дӀалоцуш, цуьнан майра Реденс Станислав вийна даьллера 10 шо. Иза вара Польшера большевик, Дзержинскийн накъост. Йоккхачу терроран шерашкахь цу стага дуккха а адам хӀаллакдинера Москох кӀоштахь. 1946-чу шарахь Реденс бехказа витира цо динчу зуламех. Дийцарехь, Хрущев Никитас омра а делла. Реабилитаци йира бисинчу АллилуевгӀарна. Аллилуева Светлана, Сталинан жимха а, хьоме а йолу йоӀ, дуьххьара маре яхара студент йолуш, 1944-чу шарахь. Цо хаьржинарг вара шен вешица школехь дешна волу Морозов Григорий. И шиъ цхьаьна дехира кхаа шарахь. Аллилуевас тӀаьхьо яздира, шен да Сталин реза вацара ша Морозовга маре яхарна, иза жуьгти хиларна аьлла. Григорийгара паспорт дӀа а даьккхина, керланиг деллера, зуда ялийна аьлла тоьхна мухӀар а доцуш. 1957-чу шарахь Аллилуева Светлана маре яхара Сванидзе Джоннига. Иза вара Сталинан доттагӀий хиллачу Сванидзе Александран, Мариян кӀант. 1938-чу шарахь да-нана дӀалаьцначул тӀаьхьа Джонни кхебира цуьнга хьожуш болх беш церан хӀусамехь хиллачу зудчо. 16 шо долуш иза охьавиллира психиатрийн дарбан хӀусаме. Цигара набахте хьажийра иза. Цул тӀаьхьа Казахстане ссылке вахийтира Сванидзе Джонни. 1956-чу шарахь цунна бакъо елира Москвах цӀа верза. Хьехархочун болх бира цо МГУ-хь. Аллилуева Светланица дукха ца вехира иза. Сталинан воккхахволу кӀант Джугашвили Яков йийсаре лецира тӀам тӀехь 1941-чу шарахь. 5 шо дара цо балетан актриса Мельцер Юлия ялийна. Цхьа шо даьлча дуьнен чу елира цу шиннан йоӀ Галина. Джугашвили Яков кхелхира 1943-чу шарахь бӀаьста Берлинан гергахь Заксенхаузен олучу концлагерехь. Цул тӀаьхьа арахийцира, цхьа шо ах шо набахтехь даьккхинчул тӀаьхьа цуьнах йисина Мельцер Юлия. Сталин бехке еш хиллера и зуда Яков йийсаре вахарна. Сталинан жимахволу кӀант Василий ша цхьаъ бен вац баьччан гергарчу нахана юкъахь иза веллачул тӀаьхьа репрессеш лайнарг. 1953-чу шарахь, зазадоккху беттан 26-чу дийнахь, да велла кхо кӀира даьллачул тӀаьхьа, Сталин Василий инарла-лейтенантан чинехь а волуш дӀаваьккхира балхара. Амма цхьа бутт балале иза лецира, пачхьалкхан бахам шен дола баьккхина аьлла а, Совет пачхьалкхан куьйгаллах лаьцна эладитанаш даржорна бехке а вина. Барх шо хан тоьхна, Сталин Василий дӀахьажийра Владимирский централ олучу набахте. Цигахь иза латтош вара пачхьалкхан ахча дайарна чувоьллина прораб санна Василий Павлович Васильев цӀарца. Набахтера аравелира Сталинан кӀант 1960-чу шарахь, Амма кхин а шо далале иза лецира Китайн векалалле вахана, Советан даймахках лаьцна эладитанаш дийцарна. Казане ссылке вахийтира Василий, кхело сацам а бина. Амма Сталин кӀант дукха ца вехира цигахь. 1962-чу шарахь иза велира, маларх дӀовш а даьлла. Шен дахарехь тӀаьххьарчу шарахь Москвахь вахар дихкина ца Ӏаш, цунна дихкира Сталин фамили лелор а, Джугашвили фамили тӀехь йолуш паспорт делла. 1999-чу шарахь Оьрсийчоьнан лакхарчу кхело цхьана декъана реабилитаци йира Сталин Василийна.